Unîversîteya Bîngol zonê Zazakî de sebay programê doktora akerdiş YÖK rê muracaat kerd. YÖK zî ino muracatê Unîversîteya Bîngol qebul kerd. Pê abîyayîşê ino program dinya de beno ke hewa verîn zonê Zazakî de programê doktora virazîyeno. Zazakî binê talukayê vînbîyayîş do. Semedê pawîyayîşê Zazakî zaf qisimon de xebatî virazîyayî. Taynî xebatî hetê zonayon ra pey îmkonê xwu virazîyayî, taynî zî hetê unîversîteyon ra. Inî xebaton ra tor zafê ci zî Unîversîteya Bîngwel de virazîyayî. Unîversîteya Bîngwel vercu Zazakî de programonê lîsans û lîsanso berz akerdbî. Ma Fen Edebîyat, Fakultê Fen Edebîyat id program lîsans Zazakî ve Kurmancî kerdiba. Bacî yüksek lisans hem Kurmancî hem Zazakî ma ke a. Şima zonî, zon Zazakî ma bon vîn. UNESCO yo rapor viraşt. Va Zazakî hona bin tehlike da. A dawra unîversîte ma, Unîversîte Bîngol, 2012, serre 2012in id talebe lîsansî berz guret Zazakî. Serre 2013in, 2014in lîsans, talebe lîsansî guret. Unîversîte enkay zî semedê programê doktorayê Zazakî YÖK rê muracaat kerd. YÖK zî ino muracatê unîversîte qebul kerd. Program doktorê Zazakî ma kerd a. E texmîn ken ini dinya d berima verêne ma kerda yanî. Bî ma çono unîversîte veya çono enstîtut ona yo program çin o. Rektorê Unîversîteya Bîngwel Xiyasettin Baydaş zî abîyayîşê ino program ra zaf memnun bîyo. Baydaş semedê xizmetê zon muhîmîya ino program ra behs kerd. Ma wazenî hem doktorayî d, hem yüksek lisans, hem lîsans id ma en zon Kurmancî, zon Zazakî yo xizmet hol cîr bikir. Çunkî en bölgeyê ma d en wird zon zaf pê qal kên. Înson pê en zonona qal ken. O sera ma wazenî unîversîte, ma unîversîte olarak yo xizmet en wird zonon bikir. Coka ma program Zazakî hem doktora hem ê Kurmancî ma kerd a. Înşallah yo xizmet derexên zonon hol ben. Ma ez otur dewam kên. Pawîyanekî muameleyon ra dima programê doktoraya Zazakî emser Unîversîteya Bîngwel de abibo.